Isaiah chapter 41 verse 10. Ina ngasomida lei, mangacheealu. I nawui Varena, makhanangalu. Nali yangngarumsangmira, ina ngachonmira, iwui khayuiya yapāng eina kanmira. Ajawui khokharum hili rāngarumda khalei nathum saikorali salam khami eina ngasoda sokhami program ngasāranu da rimeithuida hāngchiphunda lei. Ina ajawui rāni chitheimida lei. Tangkhul Baptist Church Shillong, theme, Angayung awuili shikhuithuilu, Colossians chapter 2, verse 7. Rāni. Rising Day 2020, 13 September, 10 a.m. Thanmi, Mayachon Keishing ina nganingmida lei. Matuimi, Reverend Ramyon Jajo, Pastor, TBCS. Tuipong, ot saikora aremana da ina shānkhui. Philippians chapter 3, verse 8. Hakuphok Laali KKL number 343. Hakuphok Seihā Thanmi, Ashangva Seihā Kuira Hormi Zimik. Paokaphā Matuimi, Khangachang Laali KKL number 572. Khangachang kala lan kachikat seihā matuimi. Khokharum hi zatpaimei khavai, Haophok Laali KKL number 343 hi sāngarumsa. Leishi khamiya ngahānli, ithumli somirorda, atungwui eina shiranli ringphāmei khavai ungra. Sokhami zingrot, ithumli rotamilu. Lukhamashanwui tungli, kharor kashao tāmilu. Ringphāmei khavai koluili, ithumli somirolu. Haori haorang tampakina, kazing thāda marnaro. Sokhami zingrot, ithumli rotamilu. Lukhamashanwui tungli, kharor kashao tāmilu. Abrahamwui sokhami, ithumli tāshungmilu. Ameiwui tui nganākhavai, wukli chorngasakmilu. Sokhami zingrot, ithumli rotamilu. Lukhamashanwui tungli, kharor kashao tāmilu. Ameina morei pheomilu, nawui ming kasing eina. I āvo āzā zimikli, ithumli somirolu. Sokhami zingrot, ithumli rotamilu. Lukhamashanwui tungli, kharor kashao tāmilu. Haophok seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahai kasā Akhava Varivara, nali kachungkha ningshi, nana lumashan leishimida ithum saikorali mirin kathar samphang khangasak eina ngasoda, hikathā aman kasaka atam nali khorum khavai atam samphang khangasakwui vang ningshire. Ara program hi zathaoke, program li shuruk khuikida leida khalei ithum saikora kala rāngarumda khalei ithum saikorali nana ngasomida ringkaphā sokhami atam samphangsakmilu. Atam pong saikora nawui pāngli horsangmida leiye, nana kha sāvaimilu, khuitei khamatei nawui sāchingranu. Amen. Ashangva seihā hi Kuira Hormi Zimikna rāsāmihaoranu, kala chiwui thili paokaphā hi Matuimina rākhuikāmihaoranu. Arui ithum Ashangva seihā sākhavai khuikakhavā sāsa. Khare sāda ithumwui masot mikhavai prayer points khani leidalei. Varivarana lumashanmida aja rāshungda TBCS li sokhamiwui vang ningkashi misa. Kakhaneli thuikahai atamli church li thānmi kasā athum saikorawui vang ningkashi misa. Kala ithumna seihā sākhui kaji prayer points na mati leidalei. Khare sāda, Varivarāwui lukhamashan mangā eina church thaklāk eina kapai khavai seihā sāsa. Kakhanena, khanangda kazāda khalei athum saikorawui vang seihā sāmisa. Kala kakathumana, NEET exam thākida khalei saikorawui vang, kala Shillongli leida khalei katamnao saikorawui vang seihā sāmisa. Kala khamatena, kachichā khalattawui vang seihā sākhui atam khuikāsa. Kala ara ithum saikorana seihā kasā atam khuikāsa. Kharing kathara, sāshap pangshapna pemtingkahai kasā Akhava Varivarā, nawui mingli tarākha ningshi, nana lumashanmida Varivarā. Aja rāshungda TBCS li Varivarā nana ithumwui activities kachivali nana somida, thangthangwui mirinli, thangthangwui Varivarā ot ngarutli nana thāmida khalei chiwui vang ningshi kachangkhat kho, nana somida khalei chiwui vang ningshi. TCBS li nana sangmichingda lei chiwui vangla nali ningshilāk haira kho. Kala Varivarā nana lumashanmida, Varivarā nana TBS li soromida, rida sārā kasā various department li Varivarā thāmi kahaiya, department li executive li zangkahai athumwui saikorali nana somida chiwui vangla ningshi. Ithum church hina Varivarā masot khami nali mikāda lei kho, nana khuimilu. Kala Varivarā ara nali seihā kasāna, Varivarā nana lumashanmida Varivarā okathuiwui COVID kazāt hina Varivarā ithumwui khokkha yangkasālaga, Varivarā church makākapai hila nana atam khuirāmida ithumli Varivarā khokkha yangkasālaga kazip khavai atam Varivarā nana khuirāmira kajiwui shitkasang kachihān leichao kho, Varivarā nana somilu, nana ngachonmilu da chiwui vang seihā kasāna. Kala Varivarā ithumwui alungli Varivarā khanangda kazāda khalei, hospital li huipamda khalei, kala shimli khanang kazāla pamda khalei athumbing saikorali Varivarā nawui manglā kathar china Varivarā rāsāzamida athumbing chili Varivarā ning Varivarā wuk khanang saikora chi nana Varivarā rāsonkhuimida Varivarā nana athumlila kharai kahola samphang ngasakmilu, kala nali Varivarā shitsang kathei mirin chila nana sangngasakmilu da chiwui vangla seihā kasāna. O kasā Akhava Varivarā, aruila nali seihā sāluishitda lei kho. Katamnaobing Varivarā NEET exam thākida khaleibing vangla Varivarā athumna ngarānsang kahai, athumna lairik phāsang kahai saikora chila Varivarā maikhayāla samphang ngasakmilu. Kala Shillong hili pamda khalei athumbing saikorali Varivarā katam kashiwui alunglila Varivarā heitheilaga khatungngasakmida Varivarā nana athumwui Varivarā academic year la mashimān ngasakmilu da chiwui vangla seihā kasāna. Varivarā nana lumashanmilu, nana somilu. Varivarā ithum khalattawui mirinlila Varivarā seihā kasā atam khuikāda Varivarā nana somilu. Varivarā kachichā khalattawui mirinli nana thuikahai mirinli hapta kachivali Varivarā nana somikahai, business wui apongli, office wui apongli, kala Varivarā kachichāwui nana mikahai otpam chili mikahai, somikahai saikora chiwui vang nali ningshimida lei kho. Saikora hi Jishu Khristana ming singda seihā kasāna. Amen. Aja zimiksho hi Tangkhul Baptist Church Shillong wui Rising Day sāda ithum saikorana mayonda lei. Rising Day wui ringkaphā salam yarui saikorali mida lei. Ithum church li khokkha sāda makārumra sālala, nathum saikorana Varivarāli ningshi khami eina ngasoda aja kachichāwui pamli Varivarāli masotmi khavai sāsa. Arui ina matailāk eina matui khangaiya tuipong chi ithum saikorali hāngchithei haira. Ina ot saikora hi aremana da thei kajiwui maramli Paulna kapikahai, Philippian li kapikahai chithi ithum saikora pāngarumda seihā sāngarum khavai sāsa. Ina Bible text hi pāshokka. Philippian wui chapter 3, verse 5 wui eina haophokta 10 eina tangda pākhavai sāga. Philippian wui kapi kasang 3 tuizā 5 wui eina thuida 10 eina tangda. Kachishatthang ili ahui rimshoka, i Benjamin wui shimkhurli kapharā Israelnao akhana. Kakashunga Hebrewnaona. Jihudiwui ain khamayonna yangsi chiakha iva Phariseena. Kala ainli lungsanlāk haoda ina Vareshinaobingli rekrek sāi. Ainwui kakaso khamayonna hikathā mili mashungmipaisi kaja iva khayon maleila, khayon makhaleiya ngasāra. Kha ina tongkazāna da phaning kasā chi ara Khristawui vang eina kashimānna da theikhuihaira. Chimang maningmana, iwui Proho Khrista Jishuli theikakhuiwui aman kasak chiwui vang eina ot saikora hi aremana da sānkhui. Awui vang eina ina ot saikora horhaira. Chibing chi khamakhaova thopthap kathāna da ina khuiya. Chithākha ina Khrista chi samphangpai, kala ali ngarumzao haipai. Ain khamayonwui vang i khalattawui khamashung khangarong chi i maleiluimana. Ara ina khalei chiya shitkasangli pheisin da Varewui eina kharā Khristali shitkasang manga eina khami khamashung khangarong china. Seihā sāsa. Reikhamataiya tharkhamathenga kasā Akhava Varivara Proho nali ningshiya. Ithumwui mirinli nana somida samphangda khaleiya zimiksho atam hiwui vang, ithum saikorana nali ningkashi khami eina ngasoda zimiksho hi mayonda lei. Prohona kaphā ot sāmikahai saikora phaningungda, ningkashi khami eina ngasoda ithumwui mirinla mashungda ringtheikhavai nana tamchitheimilu. Nawui rao Paulwui shitkasang kachihān kala ana Vareshi kasāwui maramli ithum hunakha khamanglala machukngarumki, he Varivara nana somilu. Ithumli nana rātamchitheimida theikakhui sākakhui eina ithum khalattawui shitkasang kachihānna kali leikhala da phāmana yanglaga khayon zangsākha ning khangatei atamna ngasāki. Proho nana kha rāsomilu. Tekhamatei saikora chi Varivara nawui vang ngasāchingranu. Amen. Paulwui letter hi ithum saikorana pākhayang atam tharan, Paulna awui mirinwui khararchan, shokkahai thotchanwui khararchan tarākha kapikahai lei. Matailāk eina Paulna Philippian kakapi hili malung ringlāk kahai, matailāk eina church li kathāda ringrakhala, kathāda Varivarawui mangāli kahāng nganāda khokkayāng kasāda, leishida mashit manoda pampaira kachimang maningla, ana missionary akha sāda zatda leilaga Philippian church na sailamlāk eina ngachonkahai saikora chiwui vang ningkashi khami eina ngasoda kakapiya tuichala tarākha zangpapamda lei. Paulwui letter hi mi kachungkhana kathāda kapilākkhala kaji hi scholar bingwui view tarākha leipapamda lei. Kha matailāk eina ithum saikorana chipa chi kathālākkhala kaji shong mavāla, matailāk eina mi kaikhana kahāngva Ephesians li ana kakapina AD 53, 55 maikhali kakapina da hānga. Kaikhana Caesarea li 57 to 59 katam, kapam atamli ana kakapina da hānga. Kha scholar kachungkhana Paulwui lairik hi Philippian wui chithi pālui pāluishitlaga athumna hāngda, matailāk eina Rome li home arrest sāda leilaga, tangkhamanga phadop shimli kapam maningla, ali ayar masokpaimana da, shimli narkahai atam chili ana kakapina da hānga. Date hi 61 AD maikhali kakapina kaji hi kapihaida lei. Ithumna text hi pākhayang atam tharan kathāda theikhala jilaga Paulna chapter 3 wui eina ithumna pāphokakha, ringphālu kala mathānlu kajiwui tui tarākha zangda lei. Vareshi akhawui mirinli ithum kathāda ringphāda mathānda mirin ringpairakhala kaji chimang maningla, church li attack rāsāda khaleiya shitkasangabing matailāk eina Jehudinaobing Vareshi sāsālala, Gentile naobingli, Vareshinaobingli nathumna kathāda ringrakhala jiakha, kala kathāda Vareshi mapung kaphā mirin ringrakhala jihaiakha, nathumna ahuirim kashoka mi akha ngasāphalungra kajiwui tamkachithei tarākha leipapama. Chiwui vang eina Paulna hi mamashungmana, ahuirim kashok hina khamataiya maningmana kajiwui ngahānkakā ana zangda lei. Matailāk eina ana hili makaphā ot kasā ahuirim kashok phalungra da kasā afu kathābing chili ning ngaserlu da hānga. Ithumwui shitkasangli Paulna kahāng, yonpaikhavai kala yonkhavai phāzatda khalei mibing, kala hila chila da sāra da zatda khaleibing saikora chi khamashunga maningmana, athum chi fubingna da hānga. Matailāk eina Paulna hāngda khalei hi, ithum saikorana, J.B. Lightfoot hoda ana kahāng scholar na, ana kahāng chi khikhala jilaga, Paulna shichinda khalei fu kaji hila chakshilāk kahaiya tuina da hānga. Matailāk eina hi shimli khanganāva fu maningla, ayarli shimli mapamla shongfali kazata, zākhavai makhaleiya kazā, kazatabing, katheitheili makeira da kazatabing, chikathāwui acham maramna da Paulna chi kahāngna. Paulna pātā shumakha Paulna hāngluishita, iwui mirinli ina phaninga, hila chila da tarākha machuklaga, iwui mirinli kaphā kaho chi iwuili leilāka kaji hi tarākha machuksāya. Ana kahāng chi Old Testament li kinghiu yanglaga awui mirinli avāvana sāmikahai, avavana ali sāmikahai saikora chi, i chi, zimiksho chi shetkakā atam tharan ahuirim kashoka, Jehudibingwui sālu kaji chi i sāya. Chimang maningla iwui mirinli Israelwui Abraham, Isaac, Jacobwui naothotwui eina i kharāna kaji hi nathum saikorana theiya chi. Chimang maningla Benjamin chi shimkhurna. Benjaminwui shimkhur chiakha Israelnaobingwui thotchanli chuilāk eina yangkakā, Israelnaobingwui mi ngasengsenglala Benjamin chi shimkhurli chuilāk eina yangkakā shimkhurna. Chiwui vang eina iva chikathāwui mirin, chikathā shimkhur eina kharāna da ana hāngluishita. Hebrewnaobingwui ngachaili Hebrewnao kaji hi ina da hānga. Atam chitharanwui Hebrewnaobing hi, athum hi Gentile li risi kasā, kala mi ngaleiwui dharmali ngasānda zatkahaiya tarākha leipapama. Chieina iva chikathā maningmana, kasenga Hebrewnao chi ilāka da ana kahāngna. Chimang maningla iva Pharisees na. Ain law li saklāk eina Jihudinaobing matailāk eina Varivarana mikahai ain law li saklāk eina kakhuiya mina iva. Chiwui vang eina iwui sākahai saikorali mikumowui shong yangakha, iwuili khayon khikha maleimana, kashung chaokahai mi akhana da ina sankhuiya da hānga. Kha thāsai chilala, chithāda chi, Varivarawui mangāli ina zangkahai atam tharan, ina phaningphung chi khikhala jilaga, iwui mirinli hila chila da leikasā saikora china khamataiya maningmana. Ana verse 7 li, 3 wui 7 li kahāng chi khikhala jilaga, kha ina tongkazāna da phaningkasā chi, ara Khristawui vang eina i kashimānna da theikhui. Varivarawui mangāli ithumna kharā hiva, ina sākathei, iwui matuikathei, iwui lan khalei, iwui kathem thangkhamei saikora eina machukda, i Varivarawui mangāli kaphāna da nana phaningda leiakha, hi tongkazāna da phaningda leiakha, Varivarawui mangāli hiva khikha masākhavaina kaji Paulna chi kahāngna. Ana Vareshi kasā, Varivarali theida Vareshi kasā hi, Paulwui mirinli matailāk eina themlāk kahaiya mina. Tarsusli pharāya, Jerusalemli rarkāya, matailāk eina atam chitharanwui phaolāk kahaiya Gamaliel hoda awui azingli, awui wortam hi chili ana rarkakāna. Phaolāk kahaiya mi ngasāya. Kala chimang maningla atam chitharan Jihudinaobing hi mi teolāk eina leisai da hānga, khikhala jilaga, ithum ain khamayona, Jihudinaobingli Varivarana mikahai sālu kaji sāda khaleibing saikora chi khipā longkhala jilaga mi machungsāmana, mi teolāk eina leikasāna, chili Paulli kazangna. Chiwui vang eina church li rekharek kazat, Varivarali shitkasangabingli kachot kachāng khami saikora chi awui dharma khalei chiwui vang eina rākashokna. Kha thāsai chilala ana kahāng chi china, ina phaningsāya, ina tongkazāna da phaningkasā saikora chi Varivarawui mangāli aremva ngasāhaira da ana kahāngna. Leikashiyabing ithum saikora, arui ngathor ina matuikhangai text chi china. Chimang maningmana iwui Proho Khrista Jishuli theikakhuiwui aman kasak chiwui vang eina ot saikora hi aremvana da ina sankhui jida chi. Aremvana da sankhui, awui mangā eina ot saikora chi ina horhaira. Ina phaningkasā saikora chi maphaningluimana. Ina sākasā saikora chi ara masāluimana. Varivarawui mangāli ina rāda khalei saikora hi, ina phaningkasā saikora chi aremvana da ina horhailaga kharāna. Chiwui vang eina leikashiya Philippianaobing, nathumna Vareshi kasā hiva khikhala jilaga, Varivara nathumwui ningli i tongkazāna da phaningkasā saikora chi, ara Jishu Khristali rāhaiakha ot saikora aremvana da hānga. Pao kazata Paul a khalattawui testimony hi, kala a khalattawui mirinli shokkahai saikora chi ana machukyanglaga, ana chi hāngkashap hi, matailāk eina awui vangva sak haklāk kahaiya, Jishu Khristawui katheiwui maramli kala ana Jishu Khristali samkaphangwui vang eina tui chi hāngkashapna. Ithum saikora aja ithumna ringda khalei Vareshi mirin, aja ithumna sāda khalei ot manga, kala ithumna shitkasang saikora hi aja ithum atam hunakha ngaheo yangkhavai sāsa. Nawui mirinli aja nana Vareshi sāda khalei hi, na kachikathā ning phaning chi khamachui eina Jishu Khristali samphangda na rāda khalei, kala Vareshi akhana da nana hāngda khalei, ina hāngda khalei tui hi, nawui mirinli phaningkasā saikora chi tongkazāna da phaningkasā chi aremvalāk lamo, Varivarawui mangāli kaji na ina maphaningkhuihaiakha Vareshi kasāwui ringkaphāla maleipapammara kaji hi ina hāngngai. Ina khararchan akha hāngga. Peter Steinke hoda phaolāk kahaiya American wui church wui consultant na. Church wui issue kharā atam tharan kachungkachāng ana church li seminar sāmi, consultation sāmida church healthy congregation, mathākhamei, kashungkhameiya, phasā khamathāya church kathāda sāpairakhala kaji hi pānglāk eina a sākazata mi akhana. Ana kahāng awui khararchan yangakha, mi akhana shongfali zatda leilaga, vānao, anao kateonao akha shongfali tātungkahai chi thei. Ana lumashanlāk haoda, leishilāk haoda vānaopa chi khuiunglaga ana keiya. A nao chili, vānao chili mathālāk eina ana yangpamma. Nao chili thang kachida zatmisai. Vānao kateonao chi keikahaiwui thili, a khalattana mipā china vānao chiwui rao sāthuihaowa da hānga. Ayarli zatsālala, dukanli zatsālala, iya iwui vānaopā chi thihaipaishina kaji ningli kachot leihaoda, ningli kathring leihaoda ot kasālila maringphāmana. Hanungluishitlaga shimli awui leikasā chi vānao chi ungyanga. Church li kālala a church chi khokharum chi kasanghaira jiakha, iya iwui vānao chi thihaini kathāni khala kaji yanga chi. Otpamli vālala chithāching kaji hi awui mirinli chi leiya chi. Peter Steinke na hāngda khaleipava, Vareshi mirinli aja ithumna Vareshi sāda khalei hi nawui khamathāwui vangla pai, zakshila pai, khikha i matheimana. Kha nana khamathā kasā kahaiwui vang eina, church wui mirinli nana chili yanglaga mirin ringchingra jiakha, nali ot kasā chili chingri kahai maleimana. Chiwui vangna aja ithumwui church li problem leida khalei, aja ithumwui society li problem leida khalei hi. Ina sākahai saikora mina malaimihaira kajiwui mila zangpapamma. Ina matuikasā saikora, ina thānkasā chi ara ili matheimithura kajila leipapamma. Vareshiwui mirinli chikathāwui tarākha ithumwui ninglila chi leipapamma. Chiwui vang eina Peter Steinke na kahāng, vānao khanganaowa mipā chi awui ningli chingri kahai maleimana, kali kali zatsālala, iya iwui vānao chi thihaipaishina kajiwui phaninglaga leiching kajiwui vang eina thangkha mi akhali khararchan sā china, ngasotnaopā china hānga, nawui mirinli nana chiwui vang eina chingri kahai maleiakha, ina khararchan akha hāngga, ina hāngga. Nana mayāmiakha yanglu, nawui vānao chi mapaitheihaira khala kajina, paitheihaira kajina. Paingasakhaolu, chiwui thili na chingri kahai leira da hānga chi. Kachangchangda vānao keikasāpā chi, mipā china khuishoklaga kayāngli vānao chi paingashok, paingasakhaowa. Kachangchangda vānao paikahaiwui thili, awui ot kasā chili chingri kahai leiya da hānga. Peter Steinke na hāngda khalei khiwui vang khala jilaga, ithum Vareshi ngasāsālala, nawui shimli nana vānao kakei thāda, nawui ringkasā mirin chi nana khi haida leikhala kaji, ithum thuklāk eina machukki kajina. Iwui mirinli ina china, ithumwui mirinli Vareshi mirinli sāda khalei saikora chi achālakha shokkahai, aja rāshungda mamalaila ningli chiwui kachot kakhanang tarākha leipapamma. Ina sākahai mina malaimihaiakha, ina matuikahai chi mina malaimihaiakha, ina thānkasā mirin chi mina malaimihaiakha, kajiwui ningli kathring khangachee tarākha mila leida leida. Paulna hāngda khaleipava, sākahai saikora chi arembana, kala kashimānna, kala chiwui vang khikhala ungmakhanangalu. Nana ina sāki kajipa chili mangā shong yanglu, khanukshong mangarei unglu, kaji da chi. Paulna hāngda khalei chimang maningmana, iwui Proho Jishu Khristali theikakhui aman kasak chi khikhala jilaga, ina theikhui kasā kala sākasā saikora ot chi aremmana da ina sānkhuiya jida. Mikumowui mirinli nali khi block sāda leikhala? Aja nawui mirinli na khi sāda leikhala? Vareshi mirin hiva Varivarāwui mangāli iwui shitkasangabingli kathāda mathāmeida ringrumra khala kajipa chi maningla, ina sākahai ot saikora chi khanukshong kapai unglaga, aruiwui mirin hili mayangla khanukshong china nali thānthuikahai kachungkha leipapamma. Chiwui vangna aja Vareshi mirinli, pastor ministry lila pai, kala apong ateiteida youth ministry li, women ministry lila pai, sāda khalei saikora sākahai chi Varivarāwui mangāli phāhaira kaji hi, hina sāphaira. Ina sākasā saikora chi kaji hi ningli machukching kaji mila tarākha leipapamma. Iwui mirinli ina machukyanglaga atam kasāngkha thuihaira, i class college kāda tharan atamli iramli Women Jubilee mayonna. Chili ishāvana zingkum chiyākha women wui chairperson sāda okthuisāya, kala otram ngathasāya kaji i matheimana. Jubilee chili ili Imphal wui eina kazangda, ili kachon akha ngavaimiya. Khiwui vang khala jilaga, nashāvana Women Society li zingkum 15 chairperson sāda ana thānsāya da hānga. Ishāvana sākasā chi, ishāva a khalattana ili mahāngmana. Ishāvana otram khangathawui vang eina ili langshokvai khikha maleimana. Ishāvāla ngazanlāk sālala Sorbung Baptist Church li, Varivarāli khuisang khare sāda, ruihik khare sāda, church wui pioneer li zanga. Ishāvāna ili, inaomayara, i church wui pioneer sālāk kho kajiwui, ili khararchanla mahāngmimana. Khiwui vang khala jilaga, ina theiya. Sākahai saikora china iwui mirinli langshokvai khikha maleilākmana. Ishāvāna church li thānsāhao jihaoda, iwui mirinli iram Sorbung church hi ishāvāna haokaphokna kajiwui, iwui mirinli langshokvai khikha maleilākmana. Ishāvāna sākahai chi ishāvāna kasāna. Ina sāda khalei hi ina kasāna kaji hi Vareshi mirinliva hina khamataiyana. Ithum saikora hipa hi malaihaiakha, Vareshi kasā mirin hi maringphāmana. Peter Steinke na kahāng thāda, nawui shimli vānao kahai thāda, nana thang kachida chili yangpamda, iya, iwui mirinli chong, chili chili sāhaila sāda, ara church na, kala mibingna iwui sākahai saikora chi malaimihaiakha, kachiwui ningli chukkhamaja leida leiakha, yanglu nali chingri kahai maleimara. Shimli haida khalei vānao chi paingasakhaolu, chithākha nawui mirinli chingri kahai leira, iwui mirinli chingri kahai leira. Jishu Khristana chiwui vang eina kahāngda, ithum saikorawui mirinli china. Paul akhalattana awui mirinwui sākahai saikora phaningsi chiakha, Paulwui mirinli hakmeikap kachi New Testament li pākhayang atam tharan, church chungmeikapta hao sākakāya Paul. New Testament pākhayang atam tharan Paulna kapikahai chithi tarākha leida leida. Paulwui mirinli sākahai saikora chi machuksi chiakha, Paulna kahāng chi chiwui vang da, awui mirinli chila hila da tarākha phaningvāsi chiakha, okathuili langsomeikap kachiya Varivarāwui pao hāngkashokabingwui ngachaili pao kazata Paul zangda leira. Paulna kahāng iva khanukshong mayangmana jida, mangāshong zatda. Iwui mirin ringkasā saikora chi Jishu Khristali theithang hon, saikora chi aremana da sankhuiya, kajida chi. Aja ithumwui mirinli na khalattana i khalattawui mirin kathāda Vareshi sāda leikhala kaji hi ithum thuklāk eina machukki kaja atam rāhaira. Verse 9 li pākatā atam tharan, 8 li pāda shumakha, awui vang eina ina ot saikora horhaira, chibing chi khamakhaowa thotthap kathāna da ina khuiya kajida. Vareshi mirin aja na khalattana, nawui mirinli, nawui khamathā, nawui ningyāngkhaung na khalattawui sākathei eina machukda ringda leiakha, yanglu pao zata Paulva chuilāk kahaiya, themlāk kahai mi ngasāsāla, Proho Jishu Khristali rāthang hon, awui mirin saikora chi khamakhaowa, chonshi kakak kakai kathāna da ana horhailaga Jishu Khristali kharingwui vang a khanukshong mangareungmada. Mirinli china kaji. Verse 9 li pākha, kala ili ngarumchaohaipai, ain khamayonwui vang i khalattawui khamashung khangarong chi i matheiluimana. Ara ina khalei chiya shitkasangli pheisinda Varivarāwui eina kharā Khristali shitkasang mangā eina khami, Khristawui mangā eina khami khamashung khangarong china jida. Ithum Vareshiwui mirin hiva aja ithumna ringda khalei hi, iwui thangkhamei khamashung eina kharing maningmana. Iwui mashun makhui khalei hi Varivarā a khalattawui, Proho Jishu Khristawui lukhamashan mangā eina, iwui shitkasang chili yangda i khamashung chi ina kharingna ji. Vareshi mirinli aja ithumna ringda khalei mirin saikora iwui thangkhamei eina ringkhavai maningmana. Kha Proho Jishu Khrista a khalattali theikahai atam tharan, Jishu Khristawui khamashung, Jishu Khristali yangkāda kharing chiwui vang iwui mirin chi kharingna kaji hi pao kazata Paulna kahāngna. Leikashibing, ithumwui mirin, Vareshi mirin hi machukyangsa. Ina aja ringda khalei mirin, church li pastor akha sāda otram ngathuda khalei saikora, nana deacon akha sāda ngathuda khalei, Women Society wui kathāna, youth wui kathāna, kala ministry apong ngateiteida otram ngathuserda khalei hi, ithum saikora hi ithumwui kaphāwui vang maninglākmana. Ithumwui kakashung khikha maleilākmana, kha Varivarāwui lukhamashan mangā eina, awui khamashung kala ali shitkasang mangā eina ringda khalei mirin chili ithumna yanglaga, Proho Jishu Khristawui thāda makashunglala, a khalattali ringlaga, chihānlaga shitkasang mangā eina kharing kala ot kasāna. Pao kazata Paulna kahāng chi chiwui vangna. Mirinli ana mikumowui shong yangakha, a khalattana khayon khikha maleilākmana kaji a khalattana kahāngna. Iva Jihudinaobingna. Jihudinaona, Phariseena. Ain law theilāk kahaiya mina, khamayona mina, Bible kapā mina, seihā kasāya mina, kha iwui sākahai saikora chi Varivarāwui mangāli, Jishu Khristawui mangāli kharā atam tharan, khikha masākhavaiya, horhai kapaiya, kankhana makhaleiya otna kaji hi ina theiya kaji pao kazata Paulna kahāng chiwui vangna. Leikashibing, ithum saikora, Vareshi mirin aja nana ina ringda khalei hi, na khipāli yangda leikhala? Na khipāli yanglaga ot sāda lei? Na khipāli shitsangda ot sāda leikhala? Proho Jishu Khristali shitsanglu, Proho Jishu Khristali yangda ringkhavai sālu. China shāpai mirinli, aja nala hila chila da tarākha phaningsālapai. Kha Prohowui mangāli china kaphā maningsākha, ithum chiwui vang ning ngateiran chi ithum ning ngateira. Mi kachungkhawui mirinli aja athang ina hāngkahai thāda, Peter Steinke wui thāda, nawui shimli vānao kakei thāda, ayar mashok shoklala ningli chingri kahai makhalei thāda, nana haipamda leiakha, vānao chi paitheihaira, paingasaklu, na chingri kahai samphangra kaji hi ithum mirinli chi mamalaihaiasa. Chiwui vangna, pao kazata Paulna kahāng chi. Aja ithum saikora, aja Raising Day hili ithumna theme sāda matuida khalei kala hāngda khalei saikora chi khiva, khikhala jilaga, ot saikora chi ina aremana da thei. Iwui ringkasā saikora, sākasā saikora, Thuikahai zingkum chiwui khamathā i arui makhuirāpaimana. Zingkum chiwui thuikahai chākashi i makhuirāpaimana. Saikora hi Varivarana aja kala arui atam hili ringngasakta khalei, sāngasakta khalei mirin chili ithumna yanglaga kahaoda ot sāda leiakha, na kachangkhat Varivarawui sokhami samphangra kaji hi, hi Varivarana ngashinmi kahai tuina. Chi maningakha aja ithumwui Vareshi kasā hi, yanglu ithum hithāda zatmangmada. Ithumwui mirinli khikha masākhavaiya mirin ngasāhaipaiya. Nana zingkum kayākha deacon sākhala, ina pastor zingkum kayākha sākhala, nana Women Youth Society Church wui kathāna zingkum kayākha sākhala, nana choir li laa kayākha nana thānda laa sākhala, kala nana thangkachida meeting kasālapai, Bible kasālapai, yanglu ithum saikora Varivarawui mangāli, aja nana ina sāda khalei hi Varivarawui lukhamashan kala Varivarawui leikashi kala Varivarawui shitkasang mangā eina aja ithumli mashung ngasakmihaira, chiwui thichuda ringda khalei mirin chimang ngasāakha aremva ngasāra kaji hi mamalailākalu. Pao kazata Paulna kahāng china, ara ina ringkasā mirin saikora chi ili khipāna aja rāshungda thānda leikhala, kala khiwui vang eina aja ina ringda leikhala kaji ana kahāng thāda, Khristali shitkasang mangā eina khami khamashung khangarong china da hānga. Aja ina ringda khalei hiva khangatei maningluimana. Jishu Khristali shitkasang kala khamashung khangarong chi arui i chiwui vang eina ringda khaleina. Leikashibing, ithum saikora arui ithumwui mirin, ithumwui atam hi Jishu Khristana khami khamashung khangarong chieina mirin ringkhavai sāsa. Nawui tamkakhui, nawui theikakhui, nawui bhap katā, nawui mirin ringkaphā ringkashiwui vang maningla, thāda Jishu Khristana khami kala shitkasang khamashung chieina ithumna ringda leiakha, yanglu thang zimiksho akha ithum mashoilākla, ithumwui sāda khalei saikora chiwui thichuda ithum mirin, kharinga mirin chi samphangra. Chi maningakha ithumwui mirinli aja ithumwui ringda khalei saikora chi aremva ngasāra kaji hi mamalailākalu. Mirin hiva songzana. Zatda khalei songza hili khanukshong mang ngareiungpaimana. Mangāshong Varivarana kaphā khi sāmida leikhala kaji chili yangda ithumwui songza khangkhui hi zatki kajina. Hithāda ithum Varivarali seihā sākhangarum, laa sākhangarum, Varivarawui tui khanganā samkaphang eina ngasoda ithumwui mirin ngacheikhuikhavai sāsa. Varivarali yangkāda Khristali shitkasang kala awui khamashung chi ithum saikorali leimichingranu. Prohowui church, Prohowui wungram reisang haksangkhavai sāsa. Mi kachivali chingri kahai ngasāranu. Ningshishihaira. Aja tuipong matuimina mathālāk eina meikhai milaga tamchitheikahaiwui vang, yarui mathun eina ina ningkashi mile. Varena somida zatvāki kaji mirinlila ithum saikorali ngakui katheiya yaokhumang sāchingranu. Ara khokharum hi ngachangsangkhavai khangachang laali KKL number 572 hi sāngarumsa, kala chiwui thili matuimina khangachang kala lan kachikathā seihā rāsāmihaoranu. Arui ithum laa sārumhaira. Khokharum laali kapikahai 572 hi, zimik pongchongri da ina meiva ot sāchingra. I khamornala awui vang matuira, chieina mirin ngachangthang, okathui otla kupthang, chili ngathingkharāli leisāra. Ameina ngathingkharāli leisāra kaji hi, ithum saikorawui vang ngasāranu, seihā sāsa. Prohona nasomida, samphangda khalei atam zimiksho hiwui vang, ithum saikora nali masotmida lei. Ithumwui mirin hina kupkahai maningmana thang zimiksho kha. Proho nana kharā atam tharan, kala nana ngathingkharā atam tharan, i hili leili da ngahānkā kashapa Vareshi ngasākhavai, ithumli tamchitheimilu. Nali shitkasang, kala nawui khamashung chili pheisin sāda ringkatheiya Vareshi mi ava ngasākhavai, Proho nana kasomilu. Zimiksho hiwui vang Proho nali ningshihaira. Prohona kaphā ot sāmikahai, churchli nana Varivara aja rāshungda thānkhami mayonkhami saikora chi phaningungda, ya Varivara ningshilāk haira kho da, nawui naongarā ithum saikorana masotmida khalei, ningkashimida khalei saikora Varivara nana kakhuimilu. Kala hiwui eina ithum kathāda zatra khala, kala khi sākaphāra khala kajila Varivara nana hāngchitheimida chitheimilu. Nana kathān chili ithum shurga, nana kachithei chili ithumna zatkhavai sāga. Kala nana kakaso chili ithum sākhavai sāga. He Varivara, nana mi kachivali nana somilu da seihā kasāna. Ningshihaira Varivara, nana kaphā atam khami eina ngasoda, ithum saikorawui mirinla aja rāshungda nana thānkhami mayonkhami, kala nana khavāt saikora chipemmida ringkhangasakva ningshi. Zimiksho hili Varivara nali yangkāda seihā kasā eina ngasoda, iwui shimkhurli kala ili kaphā ot sāmikahai saikora, Varivarana somikahai saikora, Proho nawui mangāli ila khuirāda lei kho da tithes na, offering na, kala building wui vangna da ningkashina da khuirāda khalei saikora hi Varivara nana kakhuimida nana sāvaimilu. Mi shokda khaleiya miphu kachivalila Varivara tākhanar masāla mataikhamei sokhami chi kha samphangasakmilu da seihā kasāna. He Varivara, ithum hikathā ringphālāk kahai khokharum atam rāshungranglakha, Varivara nawui leikashi Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Manglā Katharawui thānkhami mayonkhami, arui kala khanao eina tangda ithum saikorali leimichinglu. Amen.